sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti kanayon nga ingkay panangtartarabay kadagiti drama tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan at Trisha manipod sudipen laonyon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito YouTube ket maysa ti programam kadagiti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko ket kidawek nga awagan na kumalatan iti Trisha. Addaak ita ditoy Italy a makitagtagad. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko ngem inturturod kon tinagsurat gapu ta amok ang makaitad iti adal to'y padas ko. Nang runa, kadagiti padak anaayat adumdumngeg dito'y programam. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Idisimrak kami iti kolehyo, jak amo idi no anya ti alaak a kurso. Gapu ta kina maestro ti inyenrol ni Renz, iso matten ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay tinagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadagiti usar mi ket may maysa. Kas kuma iti paglutuan ken dadumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwartok. Kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadagiti usar ko, kasta akmet laeng kenkwana. Kasta ti kinasinged mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din nga agayan ayat, gapu iti kinasinged mi. Idada kamin iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oy Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan. Anyat orasan na ya. Agala siyatan Basta ka di. Naglukon. Kimot nag-alarm ti cellphone ko. Aha. Ay, lubat matgayam. Ay sos, in charge mo pa'y kumangamin asak ba'y anaturog ka. Ay, masalutak nga minan a bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo kahit mabalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti i-charge ko. Agmurmuray ka, ta sumarunong kan iti kusina. Idasar ko lang ti pagarmusaran ka. Sige, sumarunong ato na. Oy, Dayan, makumikom ka manin kadagiti research paper mo, Ay, naku namon Trisha. Jack matlakit din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay, na-relax ka lang ngamin, Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso ka na yun ti pampanunutang.
Ay sus, kasta ti kunam, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga no di mo maibaga ti kasta. Anya? Husto ak saan ka di? Ah? Ay, imbag ka pa'y friend. Apay mat anak ko nam anaimbagak, friend. Ha? Ay, kwa, awan friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan ije classroom. Orasan ti sumaruno a klase tayo. Ay, ngagpay so. Sige, umunakan, friend. Urayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito eh. Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapan ag beach inton bigat, Renz. Siyempre ako pa. Excited? Of course. Apay si ka, saan ka nga excited? Ah? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Wala nga, Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay. Wala. Sigurado na ita, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat laangan. Wala nga, Rod. Agturpos kan, iti di mo ni namnama a kurso. Ah? Nagbiti pa nagtulit ti panunan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umunato kat ti koleyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wan nga ron. Kat maestro kan to, matan. Wala. Ay, mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sabay ti graduation. Una, ngamin, inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayon tumatan. Kan adon ton ti agawid kadagiti probinsyada, saan tayon ton ang makapagbabanding. Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si kamat gayam, Renz. Hello? Kasla nakadaday ti nakaiturungan ti imata mo Ah? Kasta aya? Saan mat ti ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Awan. Si kamat, ti lamad-madlaw mo. Okay. Umay ka. Tamapanta iti ayan dagiti kakaduata. Imay tayo dito, tap na enjoy. Saan kat atap na may saka dito igit ti baybay? Oh, seryoson sakit iti pagsarsaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan met? Nakita kami nga may sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitgak. Apag isumot isa sampot mo. Ala, hintayo ni G Cottage. Itay pa nga gay ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada ka mat gayam, Tricia. Asino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Renz. Saan ka di, Tricia? Ha? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na, idiinikkat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka, Dayan. Mapanta iti daya abanda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pala tiraramidan nyo dito ngay. Umay kayo natag didigos na yun. Wan Renz, umay kamin. Umay ka Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusto matan. Trisha. Ada ka di bagam, Renz. Ko? Baga mo no niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. Ko? San? Nakababayin mat kan ka. Anya? Tapay ka din agbayin ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo, aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko na, man. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dodo at talaang matito'y silid ko. Awan mat sa bali ang makangag, nabilang laang. Alangan, ibagamon. Ko, inton nga minsan ton. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ka na bandog ka. Mapanak mo tan iti silid ko. Iti kasta, makain na nakakmutan.
Anya, gusto ka kinidayan. Kunam, Renz. Uwan, Tricia. Kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang. Tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nangruna kat nagaludag iti agar-aram kan kuha na. Renz. Nakababain man. Angem, agpatulong ako makan ka. Amo ka nasingad kayo ka ni Dayan. Pangasi man, tatulungan nak. Tulungan iti Anya, Renz. Iti pa nagaram ko kan kuha na ah. Huh? Oh, anyang eh. Namnama ka diti pa ng tulong mo kanyak? Ah? Ay, ti amukit adan nobyo ni Dayan. Uwan, malagip ko nga imbaga na idi ti kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na kunam? Kasta nga ron. Ang awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ah? Ay, ti ko na nakit adda iji lugar na. Saan ka no ang makaumay dito eh. Ngamin, adda mo trabaho na. Kasta ka di? Uwan. Sayang nga ro da. Ngemore kasta. Ang mga numabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't kula ti makipagayam kan kwa na. Ah? Sige. Alaag to inton agsarita kami manan. Agyaman na nga. Pakaragsakak unay no maalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Tricia. Itay pa yung adda text iti cellphone ni Renza. Adda man yan. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo tinaka-register anagan dito eh. No kasta. Naalanan ti number ni Dayan. Nagsasarunod ti text na. Basa akman. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adyak replyan. Sikamat gayam. Sige ha, tagrubatak pay. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Daytoy ti Facebook name ko. Ha? Ang mga nunirens da dyan, nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagitoy. Itikas na, di na amo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Tricia. Ayun. Nagalakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaisto amin ang dagiti hangar mo dito eh. Okay lang. O sige rumara kon. Huwag kayam. Uray di mon alaan ti number ni Dayan. Naala kon ko ni Jomar edi kalman. Okay. O sige, agsukatak pa'y. Anya matan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko amasabat. Ni pailaong mat dayan. Partakak ti magna. Hello, Tricia. Agdadaras ka met. Sa dino ti papanam? Ay dayan. Mapanak iti internet shop. Adaramidak. Sige Okay. See you around. See you around tarupang. Aga-agaw iti nobyo. Uy, Tricia. Itay ka pa ibirbirugan. Adda kalagahan dito eh. Uy, Tricia. Anyang kamitan Renz. Di nakman disturban. Kita mo nga aramidok. Usus, di ka man agundi di dita. Umay ka kidita yung tag mirenda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagan? Awan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Os, nga ora ilibre ka? Ni dayan ti ayabam, taiso ti ilibrem. Ado pa'y ti aramidok. Sige, ditakan. Na. Oy, papanaman ngay! Agsubli ka dito eh, Tricia! Apay akas to'y matan ti marikrik na. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay.
Diyak matan magawid ang tiriknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patpay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Ay, anya nga tataramidak. Tapno maibang uing tirik na nakanyak. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsarita kin ni Dayan? Kasano? Kat agtintin next damutan. Kanayon damot nga agkita iti pagadalan. Ay, anyang matanti kasto eh. Basta, naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan, basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagtagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan, Nasayaat mo tadakan. Agtugaw ka, Renz. agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti dayta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Trisha ngay. Apay, di mo intugot? Ako, ada sa bali pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa, nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Wana, ang amangan no aday baga ni Trisha. Nang rona no maamuan na adudwa talaang ditoy. Narigatan. Anya ko mo ti bagana. Maragsakan kit di, Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Trisha ken ka. Panagkunak saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamot ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatisan ti padak a babae no ag gusto dayto iti may sa alalaki. Tilamad madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house apag nanaadan mi. Ang agsabali kami mo iti silen. Ken may sa, naingkabsatan la talaga tirik namin ti tunggal may sa. Os, sigurado ka? Ay nawun kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun, boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Trisha. Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahan timbaga ni Trisha nga da boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritaan. Kuna makrush na. No kasta, adda nga rod namnamakan ka dayan. Ay sus, parigatan kamat basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ak unay dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangin tinasamit awan mo. Siyempre mat amangan nga no ibawing mo pa iti sabali ti panagayat mo no agpakiputak pay laeng. Iso nga sinungbatan kan adagos. Di kang danag. Si kalang ti babayan na kariknak iti na idumduma a panagayat. Ikarik. Si kalang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag. Kasano ni Trisha? Awan ti rumbang nga pagdanagam kan kwa na. Kasaritak apa man na makaawid hak. Ibagak kan kwa na ti may papan ka data. Ang amangan mo't numang namnamaken ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matken kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan kunak met? Amok anay kabsatan lang tirik na kanya. Masigurado ko dita. Tinasayat. Rumorta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Trisha. Lukot ang tiri daw. Aday baga. Darasan! Tangiwat mo, Renz. Di kaglaaw-laaw. Adalo man tirabi Ang mga numalukag dagiti borders. Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakak.
Agragsak na mo ta, kasjay. Ala, mapan kan iti salad mo. Inka maturugan, rabiin. Mabit lang. Jack pa'y naibangatik at kung naibagakan ka. Siya, Renz, inarakop nakmatan. ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka iti kasta unay. Ipatpatag ka kaskabsat ko. Iso nga damang lukan ka. Ibagan. Tadyak ag pangadwa amang danogan ko na. Anya? Naragsak to'y lubong ko, kita ka, lumakita tanay sa maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz. Tulungan na ka, bumangon. Diyak kabalan tayo bumangon. Dito ako na matulog ha. Tilitrifan mo. Nagbara. Ay, na. Nagmayat talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ababa iti saan ama in love iti kastoy akinata ti may sa lalaki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo ko ang terabida. Nagsakit yung ulo ka. Abi nga dak dito yung silid ni Tricia. Diyos ka. Tricia. Anya tila pasama kay Dirabi. Apa nga kay datamatan. Lamo-lamo ta da. Renz, adda na pasama ka datay dirami. Anya. Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yabartak mo. Nakainumak mo't basit. Iso ajak mo't nalapdan ti bagi. Saan napudno ti pagbagam, Tricia? Ti cellphone ko. Nito yan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Tricia. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman lagayam. Apay akas to iti ibagbaga ni Dayan, Tricia. Ay, diyak kamukan ka, Renz. Awan amok iti date na. Di mo't da kayo tinagkuyog igarabi. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas jemetan ti text na kanya ka. Renz, ang subli ka ditoy! Di nakpanawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngintad mo kanya. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay laro pam amang damag iti kasta kanyak. Di kan agin di Tricia. Amok ti naramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo kanidayan. Imbagam kan kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Nga oray saan met? Pakawanan na ko, Renz. Inaramid ko lang tikas tiyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na kati sa bali. Nagsakit ti naramid mo, Tricia. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan katipamatag asap-sapulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ak nga aguray. Aging ang ayatan na. Iti ka naman. Saan to ang mapasamak da ita, Tricia? Anya? Tamani po dita. Aglinipatan. Saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay di biyang ko. Diyak ka sa pulan ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Tibagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti riknak
Kentirik na ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Ket lipatan kamot na mamimpinsan. Agyaman aklangan kadag iti kinasayahat may nararamid mo kanyak. Gimpasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbagbabawiyak unay tinaramid ko. Pakawanan na ko pangasim. When Miss F, inaramid ko amin a pamuspusan tapno ag-break the rents kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagijay nga inaramid ko ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan ang nasulbar day ja aparikot, gapu ta nagbalin kami maten abisi, gapu iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz, kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation. Inaramid ko amin ng apamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana, nga may salaeng ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi. Dinadaal ko kano ti friendship mi. In black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik, amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng aramidak, kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in black dakmeten iti social media. Mariribukan nak unay, sapay kumata matulungan nak, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Trisha. Ken ka pagayam Trisha. Panagkunak ket ikampay iti oras wenno panawen da Renz ken Dayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man, ngam nasken nga aklunem. Kas kinunam, ammom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngam inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, kat dumawat iti pamakawan iti Diyos anamarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatlaang ti aldaw, tamapakawan da kada Renz ken Dayan. Pakawanam ti bagim kat ag-move on kan. Dimon panunutan pa iti napalabas, ngam kitdi agtalinaadladtan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsyak adumteng to ti aldaw nga agkikita kayon tumatlaeng atallo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadimon ton aramiden ti inaramid mo kada Renz ken Dayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.